Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Moulovi Kobir, Rohingya Jomiyotul Ulama, RJU r sodor. Bái baradar ókkol, elmul balagotor mazé ekkán kaida asé, ze woktor, ze thaimor hé ham goron, ze woktor hé thaim sinon, yián óilde ki elmul balagotor kaida. Akseriyotul ulama ókkole elmul balagot noforé de étolla bóliyore, taráttu Kuran ode hádis sorasori umukor mazé murot tole zaiyore buzíte muckil fori zagói. Zetará elmul balagot noforé, hítarattu iín buzíte muckil ó. Allar torfóttun ehón añára Ruáingar zatir uore ehón ehón laci amor. Bormá therele zalem hókumot loiyóre mukabel goríyore nizor wotónor hók nize lon, nizor maa boinaindóre refóttu bason, nizor maa boinaindóre kotol amottú bason. Ze woktor hé thaim zodi ze Allar order zodi ze koum híba zodi no mane dói tákile, koum híbare Allar torfóttu tinnán azabor mazé mubtala gorí de. Ek lomboror mazé foóila koum híbar bútore gali guluc bicí gorí dibo. Onora ehón Ruáingar bútore só, 2020-r gali óite, 30-or gali óite, 50-or gali foijjonto di féler. Iín Allar torfóttu ek lomboror azab. Dui lomboror azab óilde ki, koum híbar bútore fitna fosad, afosor mazé hána jongi gorí dibo. Onora ehón Ruáingar bútore só, ekzon ekkán sádharon hotá hoói no tore, théng ólla bóle matá dure tattún, raite rait bóle gúme no dore. Ó sudiri buar edduggún maa boinaindóre kotol am goilló de, mokodde Bormaye. Rep goilló de, nizor hókottú mar goilló de, decóttu gór duar zala diyóre bair gorí de felailó de. Ikká bóle théng ólla matá no uçé, ar afosor mazé hone kessú hoilé mottor théng ólla matá duri zagói. Yián dui lomboror azab. Tin lomboror azab óilde, hé koum híbar ziín sorhon ókkol asé, moómor cílo soledde manúic ókkol asé, manúic iínor niyotoré hóraf gorí dibo, manúic iínor dilor bútore lalcí foida gorí dibo, thiañ foicár heros foida gorí dibo, nizor mofadoré hámicko muúntu rakíbo, koumor mofadoré duré rakíbo. Tiníyan azab añára Ruáingar bútore faa giyé né náki só, só, só. Zar zar fáisala te te goró. Akérettu e tinnán azabor mazé mubtala gorí baade, akérettu koum híbare gór sára, bari sára, tor sára, woton sára, meli sára banai fele. Ehón añára Ruáingar hálot só, zati miccá riddúil. Hone dece añáráre niciriti buli hoiyóre sára zaga dibo né? No dibo. Hétolla bái baradar ókkol, añárattún Allar ordaroré maniyóre zaa foribó, nizor hók nizottú luwa foribó, nizor wotonolla zendilla kucíc gora foribó, endilla kucíc gora foribó, beggúnottú mili zuliyóre. Iín hono ezzoinna ham no bái baradar ókkol.